PAISwan Corte de Loreto 650 runakunaman imayna ruraypaq yanapaywan yanapanja. 30 sulis qullqi FIS man churananta, mana haydiallapi llamkay kananpaq. Lima llaqtapi mana haydiallapi yachay apay kananpaq rurananta willakamun. Gaswan kaq taxistakunata yanapanantapas willakamunmi. Ejército del Perú Cusco suyupa la Convención in Villa Virgen llaqtanpi lluqllapa hapisqan runakunata yanaparqun. Militarkunam, chaypi, llumpay parapa qhipanman maskan, asuchin, yanapan. Llaqtakunawan kamachikuqkunam Comité Transitorio de Turismo paqarinanpaq rimanakurqunku. Kaywanmi piñakuykunata allichanqaku hinallataq vinikukan urquman hawaq riqkunata yanapanqaku. Chaywanmi Cusco suyupa yay haway ancha allin kayninta unay pacha takyasqa kananpaq kallpanchanqaku. Ancha riqsisqa qillaq Alfredo Bryce Echenique peruanom 87 watan richkaqña wañukun. Juliospaq huk pacha qillqapa qillqaqninwan huk ancha qatinapana hiña novela qillqayuqmi. Kaywanmi hispanoamericana literaturapi llumpay yuyayta saqeykun. Universidad Nacional Mayor de San Marcospa Facultad de Letrasninmi hatun llakikuypi kachkan. Puno suyupa Pomata llaqtanpi llaqta kamachikuqwan kamachiqpa warmin aymara kamachikuqkunatam Patrimonio Cultural de la Nación man churarqunku. Kayqa hamuypa yachaynin waqaychasqanmanta, llaqkunapa imayna huñunakuyninku uywaq kasqanmanta, kay pachakama hamusqanmantam karqun. Osiner Minuan, Sunatwan Fiscalía rantikuypa chanin hawapaypaq lluqsimunankuta willakamun. Chaywanmi gaspapi sipi tarikusqanpa hawanman hiña qullqi hapinankurayku huqarichisqanku mana kananpaqmi ruranqaku. Kayqa gas naturalpa 80manta 86 1 pies cúbicosman sapa punchaw yapakusqanpa qhipanmanmi karqun, chaynatam Calidda willakarqamun. Kunan punchawmi Ejecutivo pacha achikyaymanta gas natural chayamusqanmanta willakamun. Kayqa Cusco suyupi ductos allichakusqanwanmi karqun, chayaychiyninqa allllamantam ñawpa kasqanmanhiña chayanqa. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.